Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 16, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ah ralhrang an kai. Chin ralkap lam in thusuah an tuah hrih lo ruangah Taingen zin an zawh ngam hrih lo. Raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl an rak do ih Major telin ralhrang pali an thi. Ralhrang pali an kai. Ralhrang paruk an thi ih meithal zun khat an long. Ralhrang pawl anmah le mah bom an thlak aw ih ralbawi telin ralhrang 19 in hriamhma besitet an tuar timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Like, share le subscribe thawn in rak bawm cio dingah zaangfah kan lo dil. Hakha ah ralhrang an kai. Chin ramkulh Hakha khuapi ah P2 seat pakhat an kai ih ralhrang pakhat khal a ra tlan lut tiin CDF Hakha in thu an suah. July ni 13 ah khan Hakha khuapi sungah P2 seat pakhat an kai ngah ih July ni 10 khalah ralhrang pakhat in ralkap kawngsil suahsan in a ralthuam pawl thawn kan hnenah in rak pan. Kan hnen in rak pantu cu laksawng kan rak pe ih hmun himnak a thlen tiang ṭuanvo kan laksak ding tiin CDF Hakha cun an sim. Kan dung July ni 6 khalah Hakha palik kem ihsin palik pakhat in ralkap kawngsil a suahsan ih CDF Hakha hnenah a tlan lut ta zo. Anih khal laksawng an rak pe ih hmun himnak a thlen tiang ṭuanvo an laksak. 2025 kum sungah Hakha ihsin palik minung pali, ralhrang minung paruk le P2 seat minung 11 in ralkap kawngsil an suahsan ih CDF Hakha hnenah an lut. Cun Hakha khuapi sungah mitling thlaivak palik minung pali khal an kai ngah tiin CDF Hakha cun an sim. Ralkap kawngsil hnuai ah hnaṭuan pai nawn loin mipi ṭaang sungih a lut duhtu pawl cu kan lo hmuak ringring ih hmun himnak nan thlen tiang ṭuanvo kan la thluh ding, tiah CDF Hakha in an theihter. Chin ralkap lam in thusuah an tuah hrih lo ruangah Taingen zin an zawh ngam hrih lo. Chin ramkulh Tidim peng Khaikham khuapi ih ralhrang check gate cun lamzin an khar nawn lo nain Chin ralkap lam in thusuah an tuah hrih lo ruangah Laitlang kaitu pawl in Taingen zin an zawh ngam hrih lo tiin khualtlawng veivak pawl in an sim. Gate kiltu ralhrang pawl cun Taingen lam feh an kham nawn lo. Ralhrang pawl khal kan dungkar lam ihsin dung an sip zo. Asinain ṭuanvo neitu Chin ralkap lam in thusuah zianghman an tuah hrih lo ruangah zohman kan feh ngam lo, tiin khualtlawng veivak mi pakhat cun a sim. Tulaifang ih Laitlang sotu pawl cun lamzin helnak ih an hmanmi Khaikam, Pingpi, Tuisau, Sozang lamzin an zawh lai ih khuakhat le khuakhat pehtlaih awknak lamzin pawl hi leisa hlir a si ruangah veivah an harsa. Pingpi lamzin kan timi a helnak zin kan zawh lai. Ruah a sur lo hmanah tlakram a si ih lamzin a nal tuk. Mawtaw le an feh ih lamzin a kuar thluh. Motorcycle hman a suk lamah cun to lo ih kan nornak tla a um. Caan a rei duh nasa tiin Pingpi lamzin ihsin Kali lam ih vong suktu mi pakhat cun a sim. Driver pakhat cun thilphur mawtaw pawl cu Kali Vuibul ah van lamzin in kan hel ih Tidim ah kan kir sal ṭheu. Tidim ihsin Runlilawn lam cu a remcannak lamzin in kan feh. Vuibul ah lamzin khal lamzin a nem tuk ih zin a sia tuk thlang. Ṭuanvo neitu pawl cun lamzin rem dingin zarhkhat hrawng kan khar ding tiin in sim. Boruak dang cu zianghman kan thei hrih lo, tiah driver pakhat cun a sim. Taingen lamzin cu May ni 19 ihsin ralhrang pawl in Chin ram lam an pan ruangah Kaikam palik kem ihsin Laitlang sotu ding mawtaw zaten an rak kham ih July ni 20 ihsi thokin CDF, CDM Sizin khal in hmunram boruak ṭhat lo ruangah tiin lamzin an kharmi a si. May ni 21 ihsin July ni 5 tiang Taingen lamzin ah Chin ralkap ṭangrual pawl le ralhrang pawl nasa tein an kap aw ih ralhrang pawl dong an sip zo nain July ni 5 tiang cu mipi an vak ngam hrih lo, tiah theih a si. Raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl an rak do ih Major telin ralhrang pali an thi, ralhrang pali an kai. Ṭanintai ramṭhen Yiphiu peng Thailand Myanmar ramri ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Nat Ing Ṭawng kem ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak do vivo ih ralhrang bawi company commander Major Aung Ku Hing telin ralhrang pali an thih tlunah ralhrang nunglai pali an kai ngah ih ralthuam pawl khal an long ngah tiin KNU Mittaway pengkulh in thu an suah. July ni 14 le ni 15 ah khan KNLA Brigade 4, Brigade 6 le an ṭuanpi pawl in Nat Ingtawng hmunram ah hmunram nor ih lut ralkap kawngsil ih battalion panga komkhawmmi ralhrang pawl cu ni hnih pen an rak do ih ralhrang pali nung in an kai ngah thei. An ralthuam pawl khal an long thluh. An kai ngahmi ralhrang pali lak ihsin ralhrang pakhat cu an do awk lai ah hriamhma a ngah ih a rualpi pawl in a meithal lawng lai in amah cu an tlansan. Hriamtuarpa cu KNLA le an ṭuanpi pawl in ṭhaten an tawmhlawm sak ih leitlun ralkap dan vekin ṭhaten an zohkhen. Kan hotu pawl in kannih ralkap nauta pawl nunnak zianghman ah in siar lo, keimah rori in ka tonmi a si. Ral do lai ih hriamhma kan ngah cun in zawn ding ih in tawmhlawm ding ti cu beisei duh hlah uh. Keimah vekin an lo tan men ding. Curuangah caan ṭha nan neih ve tein mipi ralkap hnenah tlansuah tum uh. Mipi ralkap hnen ih tlan luh a ṭha bik, tiah a rualpi pawl ih an tanmi hriamhma ngah ralhrang pa cun a sim. July ni 11 le ni 12 khalah hi ralhrang pawl cu KNLA le an ṭuanpi pawl in an rak do zo ih hi ṭum khalah ralhrang bawi Company Commander Major Aung Ku Hing telin ralhrang pali an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah. Ralkap kawngsil ih tipi thuanthum kapkiltu ralhrang hmunpi hnuai ah hin Khalaya 273, 282, Khamaya 408, 409 le 410 tiin battalion panga an um ih cu pawl kom aw in July thla thawk ihsin Nat Ingtawng hmunram ah hmunram rak nor rero an si. Ralhrang paruk an thi ih meithal zun khat an long. Mandalay ramṭhen Pyawbwe peng Ceuphia khuathar phungki tlawng ih lut ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an va do ih ralhrang pathum an thi, tiah Ṭaidawng PDF cun an sim. July ni 10 zinglam nazi 6 le minit 30 hrawngah khan Pyawbwe peng Ceuphia khuathar phungki tlawng ih lut ralhrang 30 rual hrawng cu tualsung hriamkai pawl in kan va do. Hi do awknak ah ralhrang pathum an thi ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung kan sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Ṭaidawng PDF, Yametin pengkulh Pakapha, Pyawbwe peng Pakapha le Tasi peng Pakapha pawl ṭangrual in kan va domi a si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Sagaing ramṭhen Banmau peng ah tualsung hriamkai pawl in ralhrang kut hnuai SNA pawl ih ralkilnak kem an do ih ralhrang pathum an thih tlunah meithal zun khat an long ngah, tiin Kata pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu in a sim. July ni 14 ah khan Banmau peng Mitti Chin khua kiang ih um ralhrang kut hnuai Sianni ralkap SNA pawl ih ralkilnak kem cu Kata pengkulh Battalion 4 pawl in an va domi a si. Hi do awknak ah ralhrang pathum an thi ih G3 meithal zun khat an long ngah. Tualsung hriamkai lam ihsi khal in paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiin PDF hotupa cun a sim. Banmau peng Mitti Chin khua kiangah SNA pawl in hmunram an rak nor ih kem an to ruangah va thianfai kan si. Do awknak ah SNA lam minung pathum an thi ih meithal zun khat kan long ngah. Kanmah lam khalah paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang pawl anmah le mah bom an thlak aw ih ralbawi telin ralhrang 19 in hriamhma besia zet an tuar. Rakhine ramkulh Ceuhphiu peng ah ralhrang pawl in AA pawl ah an ruat ih an rualpi pawl bom an thlak ngah ruangah ralbawi telin ralhrang 19 in hriamhma besia zet an tuar, tiin thuthang hram in a sim. Zo pawl an si ti cu kan nemhnget thei hrih lo nain a mal bik ralhrang 19 an thlak ngah ih an thih lo hmanah ngaihtuah um zet an si ding. Ralbawi khal a tel, an zaten thi thei dinhmun an si, tiah CDM Captain Zin Zaw in a sim. Tualsung thuthang hram cun kan dung July ni 13 ah khan Kungchung khua lamah raldo va bawm ding ih feh ralhrang pawl cu AA pawl ah an nei ih ralhrang pawl in drone hmangin bom an rak thlak. Anmah le mah bom thlak ko an si ih mithi khal an tam tuk nain a zat kan fiah thei hrih lo. Ralhrang 10 tlun in hriamhma besia zet an tuar ti cu a dik rori tiin thuthang hram cun a sim. Rakhine hrambun APM thuthang cun ralhrang 10 an thi ih ralhrang 20 lenglo in hriamhma besia zet an tuar tiin an tarlang. Thuthang hram pakhat cun Kyaukphyu peng do awknak ah ralhrang lam a zatel an thih zo ruangah Sittwe le Yangon khuapi ihsin ralhrang an thlah bet ih July ni 7 tiang ralkap lawng thawn an rak kuatmi pawl hi 1000 tlun an kim zo. Kyaukphyu khuapi ih Khamaya 542 le 543 battalion pawl khal Luailam an pan cuahco zo ih palik battalion 23 ihsi khalin ralhrang 10 lenglo an tlansuak zo tiin thuthang hram cun a sim. Cutivek thotho in Kachin ramkulh Phakan peng khalah KIA, KPDF ṭangrual pawl le ralhrang pawl karlak mani zing ih nasa tein an do awk lai ah raldo bawm ding ih ra ralhrang jet fighter in anmai lam pawl bom a run thlak ngah ih machine gun khalin a run kap ciamco bet, tiah KIA palai cun a sim. Mawngmawng Sian khua phungki tlawng le a kiangkap pawl ah July ni 15 zinglam nazi 11 le minit 40 hrawng ihsin jet fighter in bom a run thlak thok ih anmai lam a thlak ngah. Phungki tlawng ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuar ih hmun le hmun rori in kan do awk ciamco lai ah ralhrang jet fighter in bom a run thlak. Anmah le mah an thlak aw ngah ih machine gun khalin a run kah ciamco ruangah mithi an um ding nain kan fiah thei hrih lo. Do awknak sosan vivo ruangah Phakan peng zaten kan ralrin a ṭul tiin KIA palai cun a sim. Ralkap kawngsil in Phakan biuha kung hrang a thupi tukmi Lamawng kung le Mawmawng kung pawl lakkir sal an tum ih hmunram an rak nor ruangah do awknak sosang a si. Hmunram rak nortu ralhrang pawl cu Lamawng kung le Mawmawng kung fehnak lamzin ih Mawmawng Sian, Mawwanli, a hmaihphung khua ti pawl ah KIA le KPDF pawl in an rak do rero lai. Do awknak ah ralhrang mithi an tam tuk ih July ni 13 zanlam nazi 5 le minit 35 hrawng khalah a hmaihpung khua le Mawmawng kung khua ah ralhrang in vanzam in bom an run thlak. Bom puak ah tualsungmi mithi an um lo nain Mawmawng kung khua tlawng in a siat tiin khuami pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.